Katera pesem trenutno najbolj opisuje tvoje mentalno stanje? Slab spomin od Bigfoot Mama. Jala, brat, bas. Čak, to bom pa zdaj premislil. Iskreno, Ljubljana je Berlin, SBO. Lahko si jaz mislim, I wanna get the fuck out of here. Where is my mind od Pixies? Jaz bom rekel isto. Ja, mogoče Clean od Taylor Swift, ker trenutno mogoče iščem neka nova prijateljstva ali pa ugotavljam, kaj je pravo prijateljstvo. That's when I could finally